Sabari pa nga damag, masikog met apo iti Benguet, Nagaburan ti daga, natay. Detalye ka natin na nakamata report kini Idol Lawrence. IFM News. Regional. Idol Lawrence, come in. Natay iti maysa a Masikog kalpasan ang Nagaburan ti nagregga ay adaga iti sitio lipatan na ginawang Mankayan Benguet bayat ti panagtudtudo na iti kalman kuna ni Police Corporal Don Max Takayan ti Mankayan Police Station ket 8 a bulan a Masikog tagtawen sa nga 10 ket 8 a babae at tubo iti Topdak atok Benguet. Basar ti report iti naili na pulisya ket bayat ti panaturog ti babae iti uneg ti pagtaynganda ket dita anarba ti riprap wall iti likod ti pagtaynganda anak itundaan ti nakagabor ti biktima balay gyan nasarakan ti babaen kadagiti panakabagi ti BFP PNP ken ginawang Disaster Risk Reduction Management Committee ken dagiti volunteers na itaray ti biktima iti Lutheran Hospital iti Abatan Bugyas ngem na deklarar a dead on arrival. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN.